Республикӕйы сывзаргӕ уавӕры фӕдыл та парламентон сесси радон хатт уагъд не рцыд. Депутатты иу къорд сӕ куыстмӕ кӕй нӕ ӕрбацыд, уый фӕстиуӕгӕн, кӕд боны фӕткмӕ хаст не рцыдысты, хъӕлӕс кӕнын кӕмӕн хъуыд, ахӕм фарстытӕ, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы фӕндыд депутаттимӕ ӕрдзурын, республикӕйы фӕстаг рӕстӕджы цы ӕндыгъд политикон уавӕр сӕвзӕрд, уый фӕдыл. Как мы знаем, президент Республики Южная Осетия воспользовался своим конституционным правом. И в Конституции четко прописано, что в статье 50 пункт 15, что президент имеет право созвать внеочередную чрезвычайную сессию парламента Республики Южная Осетия. И тема сегодняшнего нашего заседания парламента о сложившейся общественно-политической ситуации в Республике Южная Осетия. Вместе с тем, на данной сессии парламента сегодня не присутствуют депутаты, которые с августа месяца, с сентября месяца бойкотируют работу парламента. Депутатты иу къорд та радон хатт сессийы куысты хайад кӕй нӕ райстой, уый ӕнӕхъусдардӕй ныууадзӕн нӕй, банысан кодта президент Бибылты Анатоли. Я не могу зачитать свое обращение к депутатам, которое я хотел бы, конечно, чтобы услышал и народ Республики Южная Осетия. Допускаю, допускаю, что срыв внеочередной сессии, который требовал, повторяю, требовал президент Республики Южная Осетия, согласно тем полномочиям, которые прописаны у президента в Конституции Республики Южная Осетия, направлена на то, чтобы реальную ситуацию народ Республики Южная Осетия не услышал. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, депутатты архайд халы конституцион арӕзтад ӕмӕ паддзахадиуӕгад. Если и дальше будет проходить срыв сессии парламента, в том числе и срыв конституционных полномочий президента республики по проведению внеочередных и чрезвычайных сессий парламента Республики Южная Осетия, я за собой оставляю право прямого обращения к народу Республики Южная Осетия. Бибылты Анатоли ма банысан кодта, зӕгъгӕ, депутаттимӕ фембӕлды рӕстӕджы уый нӕ фехъуыста, сӕ куыст сӕ ӕххуысӕй ныххӕст кӕнынц, уымӕн цы закъонон бындур ис, уый. Афтӕ ма загъта, зӕгъгӕ, ӕнӕ парламенты архайдӕй паддзахадӕн уӕвӕн нӕй. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон бюджет ист куы нӕ ӕрцӕуа, уӕд пенситӕ ӕмӕ куыстмызд бафидӕн нӕй архив ӕмӕ хъӕды хӕдзарады кусджытӕн. Афтӕ ма фыст нӕ ӕрцӕудзысты сырх зонӕйы кусӕг медиктӕн уӕлӕмхас фиддонтӕ дӕр, амалиуӕггӕнджытӕн дӕр фадат нӕ уыдзӕн льготӕйон кредиттӕ райсынӕн. Хочу довести до этих депутатов, что без принятия бюджета пенсионного фонда, поддержки малого и среднего предпринимательства, без утверждения Совета директоров банка государство существовать не может. Не может существовать государство. Довожу до присутствующих и до этих депутатов тоже. Наши пенсионеры за январь месяц не смогут получать свои пенсии. Поймите, наконец, Кӕронбӕттӕны паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, парламенты сесси уагъд куы нӕ рцӕуа, уӕд комкоммӕдӕр сидт сараздзӕн Хуссар Ирыстоны адӕммӕ. Я попрошу вас, Алан Сергеевич, чтобы внеочередную сессию парламента Республики Южная Осетия, которая имеет право требовать президент, перенести на завтрашний день, на завтрашний день. В случае отсутствия этих депутатов я без сомнения зачитаю свое обращение и буду оставлять за собой право действовать по тому обращению к народу Республики Южная Осетия, которое, соответственно, будет со стороны президента. Президенты домӕнмӕ гӕсгӕ, парламенты ӕнӕрадон сесси ауадзын нысангонд ӕрцыд райсом дыууын ӕстӕм январы боны 12 сахатыл. Чертхъоты Регина, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль информацион рауагъд абон.